Kpahimi suɣuro. Yɛli yi gari a yaa, a mi gariti li la so. Ni ʒi luɣ shɛli polo ŋɔ, a bi tɛhi ni biɛɣuni a gba sani tooi ʒi? A mi ni ku tooi ʒi biɛhigu ni, ka so yɛn tooi ʒiya n-diri fiila, ka di ŋmani o yɛn filim maa mi, ka yɛn ʒiya ka lihir o. To yim ti yɛli ba ni bɛ labiri bɛ biɛhisi shee. Ni yi ti nya saha ka nya suhudoo ti m maŋa ni n ni boli ba. Ti mi ni n shii siɣirim di yi shiri niŋ ka n yi ŋmaligi daɣilan dundoli ŋɔ di yɛn zanila kpe maa. Dabisili yi ti lu a ni zimma, ka bɛ bom a nam bɔbiri n-zaŋ a na a ti ʒili kpana maa zuɣu. Chimtaasi a ʒili lala ʒii maa ni tia maa ma yɛla. Nyama chimsi n-sula zuɣusaa ni tiŋgbani ni tihi ni mɔri, di zuɣu vuhirigu ka dunia yaŋ zuɣu. Dama Naa Jɛhɔa yɛn tum n tuma ka zuhi o. Di pa ni Naawuni so ni tooi niŋ ŋɔ Dagbaŋ. Dagbaŋ gba zaŋ bi saɣi ti ni bia ŋmɛ ninkurigu, amaa n ku saɣi ka o tum ba. Bɛ ni daa yɛli ni a yaannim daa zabiri maa, bɛ daa zabiri ka dolila dunia la. Di zuɣu n dunia lan ni yɛli ni n tɛha a tinim bi siɣi a yaannim maa pa turi nyɛli ka o ta o nyɛmla a ni. A hujja lee nyɛla dini? A ninneesim lee nyɛla dini? To ka di pam ban di m ba nyɛvili bee o zaŋla m ma m-bo nam ti, amaa teemi ni man kum ba. Niŋmi hankali ka yaa shɛɣu ni ka chɛ dunianima. A nyɛ m ba zuɣu vuhirigu kani yɛn tooi tum ba chuuta shɛli a tuma ŋɔ m-puya ka bɛ labisi. Noli kam ni buɣisi lala tooni yɛn chihimi kaman buɣinli so ni yiɣisi ka o gbaai daadam chɛhiru shɛm la.